Media to Mpana Kero Pilo, adak pini inkoresi nomor Bordan Constituency APHLC Committee pen pate Piponsi, itum ajutang reng nangji. Isi kaya kang timpolo tangte itum ajutang tami, akhirnya kenang sot. Tasi pini nilitum Labor Day pupaci tonsi pini ladak arunong cingdi. Ula bangso nilitum aparti pensideng ponlo. Lapen labangke kideng ponang ko kalam teke lehlo non ove kimia tum jasemet youth atum mabangke sai katiki kam ke klema bang therak o konat ne ke chali dam juipo sai katiki bangke atherak la poson ko lasin non ili tum make mang bang ke lehlo itum sai tiki kete ili tum chulong li lapen sai katiki ke potsi ili tum along leta kivir lapu pangram sulo polotang te ili tum alien te tidak Kasi non itu APHLC pen ake mang ke lahan lo itu ijutang kami ha pusar ako penang kembo mang bom itu mak culture la itu jhum cultivation puta pulo shifting cultivation puta itu pulo la bangso ajutang itu ke pareng versi fansi itu pini Labor Day pace ton fansi pini arunong cingje bangke ladak Bordan constituency kanya biarok sonsing ti aberi ba alangli ipang thai pom la bangso adim snil tu arunong cingji bang tipon lo asilaga cultural troop satum tadu alang le tum pandami akhiru people pilo nang participate in pot la pen nili tum along du thunang Bordan constituency committee APHLC pen leaders satum youth wing women wing and part CC committee la pen border bell pen nga chitong dun akapre ka khai tum tribe satum naga mate lotha leader tum da pini dolo alang le tum tami ili tum maphan mes